Hi everyone, welcome to my channel Decode with AM. In this video, we are starting the CA Intermediate Auditing and Ethics lecture series. Many students feel that auditing is a difficult theory subject, but there are a lot of concepts and technical words. But actually, once you understand the logic behind auditing, it becomes very interesting and easy to write in exams. So in today's lecture, we will start with chapter 1, Nature, Objectives and Scope of Audit. In this chapter, we will understand what is auditing, why audit is required, what exactly an auditor does. So let's start with the basic concept of auditing. Let us first see the definition of audit. An audit is an independent examination of financial information of any entity, whether profit-oriented or not, irrespective of its size or legal form, conducted with a view to express an opinion. Auditna enna? Simply சொல்லணும்னா audit means financial information independent check பண்றது in order to give an opinion about whether the financial statements are correct. Here entity means any organization. It can be profit-oriented entity like companies doing business, non-profit organization like trust, NGO, charities. So audit எல்லா organizationக்கும் applicable. Also entity size important இல்லை. ஸ்மால் பிஸ்னஸாக இருந்தாலும் ஆடிட் இருக்கலாம், பிக் கம்பெனியாக இருந்தாலும் ஆடிட் இருக்கலாம். சிமிலர்லி லீகல் ஃபார்மும் மேட்டர் இல்லை. எக்ஸாம்பிள் கம்பெனி, பார்ட்னர்ஷிப், ட்ரஸ்ட், சொசைட்டி எந்த ஃபார்மில் இருந்தாலும் ஆடிட் பண்ணலாம். ஃபைனல் கோல் என்னன்னா, ஆடிட்டர் ஹேஸ் டு எக்ஸ்பிரஸ் அன் ஒப்பீனியன் ஆன் ஃபினான்ஷியல் ஸ்டேட்மெண்ட்ஸ். வாட் ஆடிட்டர் என்ஷூர்ஸ் டூரிங் ஆடிட்? ஆடிட் பெர்ஃபார்ம் பண்ணும்போது ஆடிட்டர் என்ஷூர் பண்ண வேண்டிய ஃபியூ இம்பார்ட்டன்ட் திங்ஸ் இருக்கு. ஆடிட்டர் மஸ்ட் என்ஷூர் தட் ஃபினான்ஷியல் ஸ்டேட்மெண்ட்ஸ் யாரையும் மிஸ்லீட் பண்ணக்கூடாது. In simple words, financial statements correct information கொடுக்கணும். Now let us see what auditor checks. Accounts must be prepared based on books of accounts. Auditor must ensure whether financial statements are prepared based on entries in books of accounts. Example, company balance sheet prepare பண்ணும்போது அது ledger entries, journal entries பேசிஸில் தான் ப்ரிப்பேர் பண்ணியிருக்கணும். ரேண்டமாக நம்பர்ஸ் போடக்கூடாது. Then entries must have proper evidence. நெக்ஸ்ட் இம்பார்ட்டன்ட் திங், புக்ஸ் ஆஃப் அக்கௌண்ட்ஸில் இருக்கிற என்ட்ரிஸ் ப்ராப்பராக எவிடன்ஸோட சப்போர்ட் பண்ணியிருக்கணும். ஃபார் எக்ஸாம்பிள், சேல்ஸ் என்ட்ரி இருந்தால் இன்வாய்ஸ் இருக்கணும், பர்ச்சேஸ் என்ட்ரி இருந்தால் பில் இருக்கணும், பேமெண்ட் என்ட்ரி இருந்தால் வவுச்சர் இருக்கணும். These documents are called audit evidences. Auditor ensure that entries are supported by sufficient and appropriate evidences. Then, no entries should be omitted. Another important check. கம்பைலேஷன் ப்ராசஸில் எனி டிரான்சாக்ஷன் ஒமிட் பண்ணியிருக்க கூடாது. கம்பெனியில் டிரான்சாக்ஷன்ஸ் நடந்திருந்தால் அது புக்ஸில் ரெக்கார்ட் பண்ணியிருந்திருக்கணும். எதையுமே ஒமிட் பண்ணக்கூடாது. எக்ஸாம்பிள், சேல்ஸ் நடந்திருந்து அது புக்ஸில் ரெக்கார்ட் பண்ணலைன்னா ஃபினான்ஷியல் ஸ்டேட்மெண்ட்ஸ் கரெக்டாக இருக்காது. ஸோ ஆடிட்டர் என்ஷூர் தட் நத்திங் இஸ் ஒமிட்டட். தென் இன்ஃபர்மேஷன் மஸ்ட் பி கிளியர். ஃபினான்ஷியல் ஸ்டேட்மெண்ட்ஸ் கிளியராக அண்ட் அன்ஆம்பிகியஸாக இருக்கணும். ஆம்பிகியஸ் இன்ஃபர்மேஷன் இருந்தால் யூசர்ஸ் கன்ஃபியூஸ் ஆகிடுவாங்க. யூசர்ஸ்னா யாருன்னா, எக்ஸாம்பிள் இன்வெஸ்டர்ஸ், பேங்க்ஸ், கவர்மெண்ட் அத்தாரிட்டிஸ். ஸோ ஸ்டேட்மெண்ட் கிளியர் மீனிங்கோட ப்ரெசென்ட் பண்ணியிருக்கணும். தென் ப்ராப்பர் கிளாசிஃபிகேஷன் அண்ட் டிஸ்க்ளோஷர். நெக்ஸ்ட், ஆடிட்டர் செக்ஸ் வெதர் அமௌண்ட்ஸ் ஆர் ப்ராப்பர்லி கிளாசிஃபைட் அண்ட் டிஸ்க்ளோஸ்டு. எக்ஸாம்பிள், அசட்ஸ், லைபிலிட்டிஸ், எக்ஸ்பென்சஸ், இன்கம் இதெல்லாமே செப்பரேட்டாக டிஸ்க்ளோஸ் பண்ணியிருக்கணும். ஆல்சோ அக்கௌண்டிங் ஸ்டாண்டர்ட்ஸ் ஃபாலோ பண்ணியிருக்கணும். தென் ட்ரூ அண்ட் ஃபேர் வியூ. ஃபைனலி மோஸ்ட் இம்பார்ட்டன்ட் பாயிண்ட், financial statements must present true and fair view. கம்பெனியோட ப்ராஃபிட், அசெட், லைபிலிட்டிஸ் எல்லாம் கரெக்டாக ரிஃப்ளெக்ட் ஆகணும். யூசர்ஸ் ஃபினான்ஷியல் ஸ்டேட்மெண்ட்ஸ் பார்த்து ராங் கன்க்ளூஷன் எடுக்கக்கூடாது. ஸோ ஆடிட்டர் என்ஷூர் தட் ஸ்டேட்மெண்ட்ஸ் ஷோ ட்ரூ அண்ட் ஃபேர் பிக்சர் ஆஃப் ஃபினான்ஷியல் பொசிஷன் அண்ட் பெர்ஃபார்மன்ஸ். Now let us see objectives of audit. According to SA 200, overall objectives of independent auditor, there are two main objectives. The first objective is obtain reasonable assurance. Auditor should obtain reasonable assurance that financial statements are free from material misstatements. Auditor must confirm that financial statementsல எந்த மிஸ்டேக்ஸும் இல்லை. மிஸ்டேக்ஸ் வரலாம் due to fraud, error. But auditor must ensure that material misstatements should not be there. Important point என்னன்னா, auditor provide reasonable assurance, not absolute assurance. Why? Because audit has limitations. எக்ஸாம்பிள், அவங்க சாம்பிளிங் மெத்தட் தான் யூஸ் பண்ணுவாங்க. டைம் கன்ஸ்ட்ரெயின்ஸ் இருக்கும். ஃப்ராட் கன்சீல் பண்ண பாசிபிலிட்டிஸ் இருக்குது. ஸோ ஆடிட்டர் ரீசனபிள் லெவலில் அஷூரன்ஸ் கொடுப்பாங்க. ஆஃப்டர் தட் ஹி வில் எக்ஸ்பிரஸ் ஹிஸ் ஒப்பீனியன் ஆன் ஃபினான்ஷியல் ஸ்டேட்மெண்ட்ஸ். அப்ஜெக்டிவ் நம்பர் 2 இஸ் ரிப்போர்ட்டிங். செகண்ட் அப்ஜெக்டிவ் இஸ் ஆடிட் கம்ப்ளீட் ஆன பிறகு ஆடிட்டர் ஆடிட் ரிப்போர்ட் இஷ்யூட் பண்ணுவாங்க. இன் தட் ரிப்போர்ட் ஹி கம்யூனிகேட்ஸ் ஹிஸ் ஃபைண்டிங்ஸ், ஹிஸ் ஒப்பீனியன்.
All these are done in accordance with standards on auditing. Now let us see scope of audit. Scope means the area covered by audit procedure. 3 important aspects irukku. First one, coverage of all aspect of entity. Audit properly organize பண்ணிருக்கணும் so that entityயோட important areas எல்லாம் cover ஆகும். Example, sales, purchases, expenses, assets, liabilities. All these should be properly examined. Then liability and sufficiency of financial information. Auditor எதை செக் பண்ணுவாங்கன்னா whether accounting records and source documents reliable இருக்கான்னு. Source documentsனா என்ன அப்படின்னா bills, vouchers, invoices, documents இதெல்லாம் தான். Auditor accounting system and internal control system evaluate பண்ணுவாங்க. He will also perform tests and inquiries. Through this, he decides whether financial statements is reliable or not. Then proper disclosure of financial information. Next, auditor எதை செக் பண்ணுவாங்கன்னா whether financial information properly disclosed ஆயிருக்கான்னு. Also, statutory requirements follow பண்ணியிருக்காங்களான்னு வெரிஃபை பண்ணுவாங்க. For example, Companies Actோட requirements, accounting standards. Financial statements transactions properly summarize பண்ணியிருக்கணும். Financial statements prepare பண்ணும்போது management many judgments யூஸ் பண்ணுவாங்க. Example, depreciation methods choose பண்ணுறது, straight line method, written down value method, similarly inventories method choose பண்ணுவாங்க. அதுக்கப்புறமா ஆடிட்டர்ஸ் கரெக்ட் அக்கௌண்டிங் பாலிசி சூஸ் பண்ணியிருக்க பாலிசியை கன்சிஸ்டண்டாக அப்ளை பண்ணியிருக்காங்களா அப்படிங்கிறத செக் பண்ணுவாங்க. Consistency is very important. Another important concept is historical financial information. Financial statements generally past transaction basisல தான் ப்ரிப்பேர் பண்ணுவாங்க. அதோட மீனிங் என்னன்னா information expressed in financial terms about past events or past economic conditions. Example, purchases recorded in accounts, sales recorded in accounts. These are transactions already happened in the past. So, financial statements mainly represent historical financial information. So, in this lecture, we understood definition of audit, what auditor ensures during audit, objectives of audit according to SA 200, scope of audit, historical financial information. These concepts are very important foundation topics in account auditing. Subscribe to Decode with AM for more CA, CMA lectures, revision videos and exam tips.